U ziu Vanni ca zia Vanna si sciarriavanu pa menza canna. U ziu Vanni ci u sutta e finiu ca testa rutta. A tia. Perciò chi ne pigghiamu? Ma ecco, non lo so, comunque qualche cosa di leggero, picchì si nni ncoccianu dumani avemu l'addestramento, mi raccumannu. Videmu chi dannu putemu cumbinari sta jurnata. Torre di controllo, a sergente Marco Veric. Eseguire codice 104F. Iti araciu ca l'abbonamento cu lattuniere scareu. Oh, s'accura, lavati ddocu. Ma comu su schierati? A zig zag? Ma comu, miracu, comu, unni si nni sta ghiennu? Ma ecco, è 4:52 ti nna gghi. Ora mi jocu i numeri. Ora mi sta facennu cunfunniri. Chi si tutta a birra la sira? Cicciu, la vinnissimu in discoteca a sira, dimmi, no? Chi è? Ti girati sta pure io ti veni lanzare. Girati, issa. C'è chi di la strada. Mimmo, se si sente male, se vuoi guido io. Aspetta che addumu un attimo l'aria confezionata. Io a tia nte manu non ti lassu mancu un triciclo, no u caccia, l'F-35. Cosa, ma com'è ca ci su du pisi? Araciu! Sa scrusciu. Ma poi a tia l'F-35, quannu trasisti ccà dintra ti pareva chi era u modulo pi fari a dichiarazioni di redditi. Ma ecco, tu ricordi chistu, ah? Tu stai ricurdannu? Minchia, ma eri proprio come a Cali. Non aveva pagato mai tasse. Mancu scavagghiu cu l'ali canusceva, no l'aeri caccia. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine, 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 mine.